Cars amics, ben lo bonjorn en toti. Vuei siam venguts au Mas de la Cura, en fàcia dau castèu d'Avinhon, pròche di Santi Maria de la Mar. Lo Mas de la Cura es un ròde ben astrat e pastat de lutz, onte de costum senhoreja la patz. Mai coma anem lo veire, cada an, au mes de febrier, la fèsta dau chivau camarguenc afisca e escarabia l'endrech. A dire lo verai, se coneis pas exactament lis originas dau chivau camargue, estent qu'existe bessai despièi que lo monde es monde. Mai desempièi qu'es arribat entre li bracièras de Ròse, es lo companhon fidèu dau gardian e, bònadi son ajuda, es possible d'abalir de buòus en Camarga. Mai demòra tanben un companhon ideau per lo léser. De fach, i a totjorn mai de monde que se destrigan en montant a chivau. De delà de sa qualitat intrinsèca, n'i a una que lo chivau de la rauba blanquinèla possèda, aquela de recampar lo monde a son entorn. Una pròva solida es de veire que i a totjorn mai de monde, professionau vò curiós, que venon au salon escainomat Camagri. Aquò serà tornat verificar dau 15 au 17 de febrier 2013. Camagri es estigançat per lis abalisseires de chivau Camargue en associacion emé lis Egatadas Nacionalas e lo Pargue Naturau Regionau de Camargue. Lis abalisseires i fan la presentacion de chivau d'abaliment en man e montat, de garanhon e de chivau per la venda. En aquesta escasença, de causas desparièras e complementàrias son estat evocadas: la tradicion, l'economia e lo léser. A l'ostau dau chivau dau Mas de la Cura, tot aquò es estat ben comprés. Mai fau pas oblidar l'endevenidor de la raça Camargue, que se farà bònadi un travalh seriós a respèct de la seleccion e lo desvolopament de la filièra, subretot en Euròpa. Èra lo manager arlatenc Marc Jalabert que teniá lo let e fasiá l'animaire. Per lo costat economic, d'estands èran installats e se podiá trobar de vèstits camarguencs, de manjar e de produchs de suenh per li chivaus e de produchs de cuèr e la vesita aviá d'èstre. En defòra, una preséncia que se pòu pas forviar, aquela dau manescau que lo monde seràn totjorn novèus de lo veire dins son òbra. De gèsts precís, mantun còp executats per tant d'assegurar una alura di mai leugièra ai chivaus. I aviá pièi mantun concors E tre lo dissabte de matin, li manadas d'orelhards se contristavan per lo concors de ferrada. E lo monde agromelat darrier li barrièras s'èran congostats de veire aquò. Dins l'encastre dau Salon 2013, l'antica confrariá di gardians e di gents de bovina e rossatina inaugurava un espaci nomat Sala Jalabèrt que desenant i serà consacrat. Ici, lorsque vous endraillez, vous attendez à chaque instant voir surgir à pied, à cheval, devant, derrière, à côté des bêtes, René Jalabert. La ceremonia que fòrça personalitats i assistavan, e la familha tanben, rendián un omatge pertocant a Mossur Reynier Jalabert, nascut lo 19 de novembre 1913, que tre si 14 ans travalhava per Naut de la Hopelièra avant de devenir baile gardian dau còmte de Pastré au Mas de la Cura. Dins aquela pontannada, s'ausissiá de noms de buòus coma Desertor, Mossillon, lo buòu rossèu Jòfre e que sabe ieu. Adonc, la confrariá rejonhava la nacion gardiana dejà installada en aqueste endrech. Et j'ai fait toute ma jeunesse avec René Jalabert et avec Serge, et cetera, puisque on a peu d'années de différence. Et je peux vous dire que c'était un homme d'exception qui m'a appris mon métier, qui m'a appris, qui m'a donné la passion. Et nous avons passé des moments exceptionnels. Tre la debuta dau tantòst, lis espròvas reprenián emé lo concors de manibletas. Per permetre l'abaliment de la raça di buòus, lo chivau camargue deu èstre capable de respondre lèu i nombrosas sollicitacions de son cavalièr. Dins aquela tòca, li candidats se seguissián a de reng e devián complir un tragic semenat d'empachas, monte toti li facetas dau mestièr de gardian èran representadas. Ensemblament, dins un prat vesin, se debanava l'espròva dau triatge. Li cavalièrs e si paraments devián fòrabandir dau tropèu tres buòus signalats. La qualitat dau triatge e lo temps emplegat per lo faire èran notats. Aqueste prètzfach fòrça menimós met en lum la necessitat per l'òme d'entretenir emé son parament una complicitat qu'es pas de dire. Merci beaucoup, Nathalie. Applaudissements, s'il vous plaît, pour Cyril Lopez. Un pauc mai luenh, lo dimenge, i a agut lo concors de tregir en país. Aquí tanben lo temps èra comptat per faire un tregir emé d'empacha. Traversada d'una muralha a galòp, gasa, marcha arrier, dubertura d'un portau e tot l'aure. Aquí tanben, lo cavalier deu faire causa comuna emé son parament. Una dimenchada de mai federarèla a l'entorn dau chivau Camarga. Viure un pareu de jorns pròche d'eu permet de gardar si pès ben tancats per sòu e de se membrar que, fin finala, la vida es facha de causas simplas, mai fòrça atraentas. De segur, lo parament dau gardian nos ajuda fòrça per aquò. Alòr, òsca en tot aqueli qu'an obrat per Camagri e longa mai. Vaquí, lo moment es vengut de se desseparar. Alòr vos dise a benlèu e daissi aquí que la tèrra fugue leugièra e lo temps docinèu. Adieu-siatz!